Nagano ka di dagiti mangmangag mo nga panangdadaal kanya. Oh, malpas manan iti daytoy baro nga 2024. 2025 manulanan nga aldaw ket konada baro nga tawen. Na I'm very sure adu manan iti padas. Adu manan ti baro nga istorya, adu manan ti panangdadaal kada tayo, kadagiti manggugura kada tayo. Nura do mamaukos na madis-madis maya tayo iti kasto nga sitwasyon. Masaktan tayo, maukos tayo ti Diyos. Nura do makarkaro no nagtao dagiti kakapsat tayo iti Apo. Dagiti po natin nga Kristyano nga isuda mismo iti mapagtalkan ko isuda mati usaran iti Diablo nga mang dadaal kanyam. Nasakit mo na hindi ay. Iti biyag iti anak iti Diyos talaga anak noon iti padas. Ngamitin ito nga rabi, talantanan tayo. Kasat no nga sangon tayo dagiti nga padas. Kasat no nga sangon tayo dagiti adu nga akusasyon nga panangdadal kada tayo. Ekspektaran tayo iti 2025 adu iti isango iti Diablo nga mang dadaal ti credential tayo. Mang dismaya kada tayo. Mang dadaal tinagan tayo. Dahit ito nga napatag awan man ti kinabak nang tayo nam kada tayo napataguna dito kada tayo. Kuna iti sa ti Apo adaan tayo iti Dios nga nasayat launay. Nga nang ito iti bilin na kan karina. Isuro na kada tayo no kasat no nga sangon na gitoy. Kat iso actually iti sabsabatang sangon ni David. Iti libro iti Psalm chapter 26. Iti chimputi akusasyon mo iti biyag na. Iti chimpu nga nadadali suna sangwanan dagiti kakadwana nga soldado. Sangwanan dagiti leaders jay templo nga mismo uray ti anak na mismo nga nagtalikod kanya na. Napnoan iti kapadasan kan kinatraidor nga dinmalan kan dinalan ni David. Ngam ti maysa nga maadal tayo ni David amuna nga nagsango iti nagadu nga akusasyon iti biyag na. Adapt iti bersikulo to iti Psalm 26 and welcome kakailan iti dating adal tayo iti libro iti Salmo 26 iti YouTube channel tayo and nuhang kapay nga subscribe iti dating channel tayo iti YouTube awi suksaka nga ag-subscribe iti dating YouTube channel tayo. Napansin niyo siguro medyo naglaylo tayo basit tinapalabas. Gapusta, siyempo medyo aggressment iti napalabas. Ada lagi ti aramidon kan inararamid iti napalabas nga ako nakaginanak man basit. So nga nag-rest basit iti YouTube channel tayo. Iti dati nga aldaw rugian tayo nga sublimanan. Dagiti tuloy nga adal tayo iti libro iti Salmo kung nagiti dadumapay nga series tayo nga makatulong kada to. And I hope makatulong dito magparigta kada tayo nukasat nung sangon tayo mat iti kapadasan tayo karo iti dito umay manan nga baro nga 2025 tata bersikulo 2 kunana examine me O Lord and prove me test my heart and my mind iti tiyempo nga do ti agsao-sao nga magdadal kada tayo ti pinaka the best nga ramidan tayo yung kasta ni David katkastay inpresentar na iti bagi na ti sangwanan iti Diyos. No, ada iti may isang person nga makaawat kanya na nga more than anybody iti lubong. Katawan sa balin no nga ni Apo Diyos. Uray pa yung nagadu ti agsasaurita. Ti importante kini David kat anya iti pudpudno nga estadok ti sangwanan iti Diyos. Uray pa amambunan nak, pamilyak dagita. Uray pa dagita asidag kanyak. Dadaglanak, traiduranak ti importante kat anya iti adidya panunot ni Apo Diyos kanyak. Agpaiso ka di iti bagbagada kanyak. Iso nga ko na ni David, dito iti maadal tayo. Iti chimpo ti akusasyon. Iti chimpo nga nagsasakit nga sao. Ipresentar mo iti saad mo. Iti direction mo, iti estadom ti sangwanan iti Diyos. Biru kami ti liliwa kan challenge nga agtawd kini Apo. So kuna na Apo Diyos, examinan na kadi. Examinan na kadi ta sikat ati right na nga mangitid iti final say kanyak. Amom iti puso kong kapanuta kandag iti mutibok no agpaiso ti pagpagada. Apo Diyos, ilatag ko ti bagik iti sangwanan, examinan na kadi. O Lord, sikati Diyos nga namarswa kan
Amom ti amin nga ba nga awan iti banag diti daga nga agbiag-biag ka na kutkuti nga haan mo nga mo. Apo Diyos, panak na ka. Tistingan ako. Tistingam iti biag ko no agpaiso iti bagbagada. Apo Diyos iti puso kan iti panunot mo. No agpaiso iti bagbagada nga panunot kan iti intensyon ko. Apo Diyos iti kaununagan iti karalwak kan iti espiritu. Ilatag ko iti bagig. Kat importante kanya ka. Iti final nga may bagam. Tinalas dito no agpaiso. Kaputputang dihay. Nga kakusaranda ka tinagado nga tao, kapustag paiso ti kalukuan. Kini David, nakita na. Apo Diyos. Sika itimang tignay kanyak. Sika itimang lukat ti kapanuntak no agpaiso ti bagbagada. Amom ti puso kon linaon itinakam ko. Ti amin nga intensyon kon mutibok. Iti kaununagan na iti kararwakan ti espiritu. Kat ilatag ko ti bagik. No agpaisuman ti akusasyon da. Nga ada anak iti kurap nga panagpuspuso. Disiplina anak. Sapay ko mati sangwanan ni Diyos. Dahito kat mangitad iti karit. Nga what matters most diti lubong kat hanga di kinadadu iti kadam. Hanga di kinadadu iti recognition. No dikat, jay usto ka ti sangwanan iti Diyos. Nga iti konsensya, iti puso kong panunot mo, kat ipukpukaw na. Aming ipukpukaw na kanyang makusasyon. Kinaulbod yay. Nga uray niya po distimang patalagad yay. Nga sikakat haan nga guilty iti kalukonda. Iti akusasyon na. So, blessed evening ka na kayo. Ngarot ka kapsat, papigsaan nyo iti pamati iti Diyos. So, manan, dagiti hanga nakasubscribe iti channel tayo. Awisok na kayo. Subscribe kayo. And welcome kayo. Iti adult tayo. Kan iti channel tayo. Iti YouTube. God bless you kapsat.